Agus níos tá me coins le Pádhraic céir a Leas-Príomhfheidhmeannach TG4 a fór consáú. Tá me go hanmha daran cechil tú héad. A Pádhraic an féidir just de insin dún fhí conas agus caihan a thosaigh tú ag obair le TG4 le hol. Well, tá me gobal le TG4 an tús, is méon duine is fuide atá gobal in san ggólacht dunis. Revision vís a gannas na nócht do Gaeilge in RT teilifíse agus Raidió, agus na bhíon feachtas a géirú le hain teilifíse bhunú hí an teile máid gé cuine na head a cumarsáide agus tíir se orm hiochttasteach ORT agus cabhrú le an rute isrú agus an sin nuair diime siise mar réide capú an fear atá níos an na bhuachtarrán a réidir, Michael D. Higgins mar réide alín éireachta agus scailteachta agus tíir seisna an fannachtins an róiltin. So bhí a gobal leis an tugra gáíre a bheith trí bliana sar thosa sé agus sin a thosa sé capú mé mar Leas-Príomhfheidhmeannach agus tá mé an nóchain. Agus tá tú lunathe máile clé bhfuil? Tá mar cé go an ceanáras mar asólait lunathe meile na hán go mar an náit gur bhestam hain i mar forráiste dúchas. Bherta muid agus tá sé fiar go bhfuil go leor gan na cinúintí a bhainans le stáisiún náisiúnta mar is sem le clia dintriad, mar sin go leor gan na gearthalmhóirí nó na stakeholders a tagain, tá siad an sem le clia an réaltas hain, stá teilifís an túdarás craoladháin na hiidiseoirí go leor gan na hiidiseoirí go leor gan na hagris lena bhfuil TG4 bainteach ar nós Aibec agus rudí mar sin. So an cuaram a tharmsan a bheith mar anodí mar ambassador díla leis na hagrisin ar fad, so tá efig mar eicinn tú efig bhega ganin seo is rá dearachir ach sé an ceanáras dar nói an ceanáras ach mar amach efig aganim le clia bheith duine is bailile na hán ar an móthir go bla clia gach lá, so dunan sin níos mú céile an obair a riint mar seo. Agus an míonn tú ag taistil timpeall na tíir nó timpeall an domhan mar an? Ní bhíon an sin teistil timpeall na tíide a riidir mar deirm tá ceanáras agan meile na hán, is san sin i dintar an obair réireáin, is san sin tá seomra nóachta, is san sin tá forhór na íon tá fostaigh TG4 agus dar nói tá oifigí nó búrás a stoi ag nócht TG4 a gorca agus a mé féidir agus náitrí mar sin. Tá riontáir teistil i gceist bíon an décht agan ar agra sin nó féile na meán ceilteach, mar a hálín sé mé caiirlach éile na meán ceilteach fí láthir tá rion teistil i gceist lei sin, agus tá an décht agan ar an Antas orpach crealadh an EBU agus bíon beganí teistil geiste. Is an seam táach a déibre, agus dar nói mar a tása go tain má tá riomhar agat is éáit bhfuil riomhre sin defig, so dé tá bheith i Timbuktu nó in Raidió agus sin anáit bhfuil defig. Okay, this cash war is on the god it country wad man has seen it. I'm very sure the ancient down if we more picture if we go keen on stáisiún ó 1900 nó go sé go dtí an látáinú le a hol. Tá gom go se bheith ceilúir a fé bliain ar bád am líon sin fáil tá me caint aniu ach gháin mi. Well, is dóigh go ben stáhachtís rá dús ná insan fiche bliana tá díra caite, tá níos mú áirithe tarlaí a saoil na teilifíse go damda ná hála le céad blian rivision. Mar sin tá sé le scéal TG4 insins bíon ort fechant mar a dúirtfuil an mór feictú agus céad tá tarlú. Nuair a tháinig muide ar an éir, bhí dóhan éir go deagan le ráhaireach le sa ló go chraoladh Gaeilge íana, hiig muide an tús ná a bhleor é sin mar ní féile talar an éir a feith caplanú agus sin an stáisiún na bhuacha. Chamáile sin forhór na níine a bhí in éirin seachas bla clia corca agus portláirge agus limnach. Ní racha ba chástáisiún teilifíse róin, RT 1 agus RT 2 a bhí an bheith 8 bliana déag rivision. Nis bhí TV3 cadithe ach níor thosa sé mar bhí conspóid bhí aine idir TV3 agus an réaltóir. So ba bei TG4 an tríú stáisiún teilifíse bhí ar fáil go orhór na níine. Fécha neoinis fiche bliana an éisisin tá beidir céad fiche stáisiún teilifíse 8ú fan géad gona tithe mar sin tá síl na teilifíse agus an tíadreach amhuiachta tá sé airthe go mór in san fiche blian sin. So séimrad an dúláán a bhí rúin an uirsin agus an dúláán a táf rúin fós ná spás lárnach a chrathú agus a chuneáil gon Gaeilge in san síl plódathe sin ina bhfuil an amhuiachta idir TV3 agus RT agus BBC agus Channel 4 agus Netflix na rudí sin ar fad nó, chuide go nó atá teacaí. An ról a bhí agus atá agan ná a chinú bhfuil spás lárnach ag an Gaeilge, ag an televís Gaeilge seo, an téin televís teilifíse Gaeilge is sa dam. Tá go leor cinálach stáisiún teilifíse agan inis ar bhrú crepa ach níach ceanháin Gaeilge gon sin ar TG4. So sin é an dúláán. An dar dúláán a bhí an dói ag an am sin ná níach fearmheh an daine san tíad bhí ná chlár teilifíse Gaeilge i léirú dóint. Mar sin bhí ar an níach mu galach dín alhharga mar dearfa agus siúltíí agus rud a thugáil an shelf agus bheith an schedule lán. Ní an na chlárach i Gaeilge ná. Mar sin bhí ar an
taca le fhorbairt airnála sé an glún óg nó glún nó léirethirí Gaeilge thuirtear bord orbairt agus deise thuirtómh, agus chéintú gur an tábhar go má. Sciil eile bhí ar an orbairt arnáin nuair nach bhfuil an tábhar sin agur fada go tinsan alhharga, tá tú an chlárachaí a rinneú i deanga eile thógáil agus leagan Gaeilge an na chlárachaí sníana. Agus tá sé sin deantachain chuid bhile cartún tá mar as ólat na brandaí idirnáisiúnta Dóra agus SpongeBob agus níos ar fáil. Tógann sé den óid scilaní iad sinna eistrú go Gaeilge agus an gothúíanna orb. Sin rodéile agus duine mu go roioine fásta leis na strahannaí ar nús Fhearchair agus mar sin de. Agus is tóonn tríúd bhí ar níana ná bolscoireachtaíanna. Sé sin níonhas na seoda seo bhegat agus bheit agréile mar bhfuil pobl ar an neolalas fuhub. Agus sin beidir ceangadí is smú réidlinn dhéanana sé sin cé nach bhfuil éon airigid mórgan agus nach bhfuil éon bhuiséad allmhór againn. Tá an brandatágainn an láthir, agus tá sé an láidir marall go bhfuil margacht an éfat go tiantagainn, cé nach bhfuil muideach beg mar a dean seanachil an téanach bhfuil láidir caiise sé bheith glic. Mar sin tá an margacht agus an brandáil agus an ugaachtaíons muid an stáisiún, tá sé sin an láidir agus anglic, agus an sampla beidir is dearníide sin ná an rud a rinne muid le caiitlíní cí an láidir réimsire ag an deidir seachtainna inar tuú le fisnú tuú le mágur le fis gur splein tinsí éis í scóba ar hiúil, nís hi chuhhaine nach ra sé an tála. Ach lehan scéil sin ar fuid an dain, go dtí bhí sé ar News Nation BBC deartarlam agus ar an teilifíse ar fuid an dain. Mar sin éidirn den sílan beidir clasnaí margacht an nuálacha orbairt le stáisiún beg marmuid a bhrúin cín, agus a chuid ar nólas go riine go bhfuil a léhéide go stáisiún an. Tá an buncloch céine a gcuibh an bhfuil mar fit a bblin ó hin. Ní cuibh an nom an ihe heolach sibh níor mé a cúg mé an déag díis. Le cadí na chláir is mó bhfuil an tóras mó orthús na léanta seo, agus an bhfuil athrú mór an thar na blianta. Ní dáim dá ríide go bhfuil, is dóig go ben tarthú smú tátála roin in san amsin an méadú tá teach ar an gláirschedul, aber mar hamplannis tá cheirhfuil go le chulalág go ábhar Gaeilge go fáistí a chréile gach lág an bblion. Nítá sin a haú na bhí tusa san níos sin. Ní ra aon chrail fe sásta sin íana ó híomh na Gaeilge. Sin nuna a smú tá deanta an stáilm. In sin tá ancaríonn sa scedul a nús nóch TG4 hain. Ní rá riamh rih sin ná óchain. Siomra nócht an náisiúnta teilifíse ar an Ilan seo. A bhí lonathe níon san gan sa bríomh chahéir ná an aice leis an Parliament ná an aice leis na cuairtaí ach 160 míle siar an bóthir. Agus sílim go dogann sé sin an rud ar a dogann muid súleile. Tugann sé sin seirbhís nóchta gan fphobal bídí slíf an Gaeilge núna bíoch. A thugann léomhile ar an saoil. Níl sé lonathe níl sé fechant ar na politeíon tamar fad nuair tá sé caiint faoi chósaí talhaíocht a labhair sé le filiméirí seachas le ceanirí na filiméirí. Agus sin go bhfuil an nócht an táhachtach le sin íana. An chéad deile an dáin an sport, tá méadú mór take an méid sportíana mu agus cé go mín daoine beidir a cáine an méid sport tá díana osclaíonn an sport darse. Tugann sé deis go riine, tugann sé cúis go riine an crepa seine aránú. Agus cosú le siúpa, mar bhfuil rudí deasan san muine agat, ní go dtíine stechan san siúpa go bheice sé na rudéile atá istíogad. Mar sin úsáidir muid an sport, ní bháin le freistal an gríomhphobal, agus tarnóid tá sim allmór ag féad agus ag mrá na héidir locht na Gaeilge i gúsaí sport. Agus an sport aber tá tú leile i gceist sin, thóga mar rud ar nús pell na man, rud nach ra fashionanta, rud nach ra mór an éilehir. Agus tá éiríhilinn sílim a báirt le pell na man, spás lárnach in san mar go hórtó sin. An dá gné eile lohin ná stói ná chlárachaí fásnéise. Ag an nám go ra muid a fhorbairt, hiigemar go ra éileh agus go ra ocras ar roioine chlárachaí fásnéise eáil. Ní ra cruiltúir éile néirann da ríad a freistal ar sin, so tá an na strahan ar nús cogur agus anamnacht héis pobl na Gaeilge agus pobl níos leithna an Gaeilge a bhealach againn. Agus an dearnach ná an ceol. Cosú leis an sport, ní gágat a bheith lífa i deanga le measa agat ar cheol, agus is léir go bhfuil sim agus dúil ag daine i geol tradiisiúnta, dúil nach ran na cruiltóirí bhí an roin freistal i gceart is cosúil, agus tá éidirhinn siad an beidir áit gun cheol tradiisiúnta agus gun na hóran dar nói, agus gun damsa is anó san is fresin, mar bhí sé sin an gin déidir seachtainna ag an airtas. Tá na rudéisisin sin na chúgrudéisisin an táhachtach dúine. Agus luí tú deusa seanó san sin tá sé sin ag an deusa sin ag fást an blianta bhí sé beagnach imethe thula mé ach is do bhar ceapan sé TG4 go bhfuil sé ag fást ar aon túna sé?
Sin bhúil sé sin fíor níl mar a gnearna mud linn héine ach cosfuil bhealach le pell naán aonanna gur ólas gur dátar seannos cheapse gur séintach ach an deachta faoin na bhí leid sin daine a bhí ar an eolalas faoi. No, nuair a bhí muidir breanhfuid le bheith féineach leit éireachtas na Gaeilge agus is féile almhór choultúra agus tá go leorad í iontacha faoi agus bhí cruiltóid eile Raidió na Gaeltachta a freistal go hiintach ar an ócáid sin. A ní hé gur heasta bhaine iad sinnach ar as mealacha. Bhí muidir fechan cén rud atá tarlú ginearáltas atá an éireannach gon teilifíse. Agus gan éon dát bué an damsa mar cé gur féile éisteach le órán, ní féile éisteach le damsa an Raidió, ní ag an tún dríocht a bhain leis. So sin gur sampla maithe sin go éidirlinn rud a bhí táhachtach agus ealaonnta, agus a bhí lag ó híh an líon daine bhí gá chleachta. Sin go éidirlinn sé spirit nuacharán agus chuir an doras oscailt mar a dúirt mé chursa a bhaineo gin tupa go bheiceachtaín, agus tá daine in spéidir nach Gaeilge riad ach bhfuil tíime go gúsaí damsa atá ráhfuil se gné an éireacht nach rasagam. So sin go job mai denta gin sin. Tá sé sin an himime just a ggéisiach le an sin. Tá is a gom go raibh ihe mhór ceilúir a gcuibh ar ihe hena. An mé éon a chalóra eile a gcuibh rihhéar na bliana agus an féideacht acra thuirtún ar an ceilúra go ginearálta im líana agus si fithe bliana ar an bhód. Well, is stoige ben dat táhachttaí faoin geiliúradh na heastóin an tús go beirdahechan san geiliúradh na comóra sé sin gur ar an scáileán na deicfáin. Ní geiste gon daine ar mhór a bhegan agus cóisiir mhór a bhegan ar tíbhí go gosta dúnta. Is agras peblií muid tá loch ar airigid a gceist, ní bhín muid gar airigid a chuirimú. Mar sin bhhartaímar gur sé céalmhór fiche blian na cheiliúradh agus bhhartamar gur le chlár teilifíse dhéanach mar de sin. So sé rud a bhí sa geiliúradh ihe hána ihe an bhreil le héin ná chlár be teilifíse sé sin bun agus bar bhí an. Chlár be teilifíse óionad ar le agus fud déirin le cuioinchead alscoil na héir an Gaeilge. Láranad ar le áil sé sin pobl mór glunne agus mitil a chur suas in san quad in san garnóg in alscoil na héir an Gaeilge. Áitirá agus go leor ceol agus scoicheol agus damseoirí agus filiocht agus láthir uachtar an na héireann míhaldí ó hiigín bailóiad. Ach heasta bhain freisin nach a Scaile bháinna bheite, mar sin bhí míad í be in san glásin ón Gaeltachtaí ó inúd coslucha an gcuidóid ó tífáidí hé an ard bhóthil gur goghine a géirí agus an gceannar a seagan héine meile na hána go na mar. Mar sin ba séis léadú é sin Ciardha TG4 gur caiineal náisiúnta bhfuil sé préomhaithe san Gaeltacht go bhfuil an ceol an damsa an ilíocht lárnachán agus gurá faoiar beidir nach bhfuil cleachtaigh na Gaeilge se. Bhí á rud agan le ceiliúradh sé sin tá rud ionintach dinteagain ach mar deirim sin rud is táhachtí chuine an lá máideach, ní hen láné, mar sin táid breanúin cín, ní bhéon cheiliúradh mór eile mar sin bhí ceiliúradh agan go na páistí ag cóisiir cúla ceir ag an éireachtas maidin de sarna se caiite. Ach tá ríre íist is ócaid bhíonn sin níomháin le cóisiíonna go na páistí atá an táhachtachún. Ach mar a hála sé is ag an ócáid sin i cheolmuid tá app núna sé cúla ceir le iPhones agus iPads. So i ríist ní cóisiir bhí an ach seola go rud nús tá an app sin ar fáil go aondaine bhfuil iPad, iPad nó iPhone go aoncheanál aige agus éonhfuil go láú gan éiche tá páistí nó a dismóirí an ábhar cúla caiinte álann sin. Níomháin in éidirn ach ar fóid an dam mar dá nói tá an locht fechanna aganis ar fóid an dam. Tá sin an bratnahar TG4 ar lína. Tá is a gom go bhfuil leidíhar an mhaoinú a bhain sibh an stát le roiint blianta nuas agus an ciúlú eicnamáíochta a bhí a gcuin. A féidir leat bhfuil dragar tú é beag ní hana féin. An féidir ancient dún bhí conas gapan tú bhfuil a Gaeilge bhí láthair leis an mhaoinú agus an bhfuil sé fear rá go bhfuil leidú mór trééis teach ar an mhaoinú maidir a chléir neamhsplach a comisiún le ní hamháin ó TG4 chuna comisiún ach just go ginearálta le. Well, ní féidir láirtar ceann in chraoladh eile ach sa gáil seaganne tháinig leidú beagad ar go muoinethe an ára tá 3.5 agan gon bhbliain rathe bei méadú beagar sin beidir 160,000 gon bhbliain se thugainn. Ach chuéis na gomráid aber le 8-7 bhbliaintóchain tá beidir 6-7 milliún cáilteagainn agus mo an túna figurí sin ar fáda chéile beidir bhfuil 2 milliún cáilteagainn. Is fáilteóil creaaltar é TG4 sé sin mar bun agus RT nó BBC níanaan mu déon chláirichaí mu déanú is fear bheag an íanamid mar sin tá teirigh fada ans muide ónréaltas tean seach go dtíon na cólachtaí léirechain. Mar sin nuair a leidí an teirigh teaganne leidí tú an teirigh go na cólachtaí léirechain.
Is céinte gur chud an coolúach na méchtaisteach chósaí muoinethe, is céinte go séisteach orine, mar gur tháinig leidú súntaach an bhógricht a bhí muid déalamid an fógricht a freisin cé nach bhfuil an tincum sin róhór, leid a sé sin freisin, agus mar déidir man rud nach bhfuil agan, ní féidir le hort go na léidir chuirí neamhsplacha. Mar sin is céinte go bhfuil an airndáil neamhsplach builte ag leidú muoine se. Ní bháin bhaine ach an gréiltóirí eile, ach mar déidir ní féidir am láirtar ceann an gréiltóirí eile. Na síalta seo tá aon duine atá gobad in airndáil na teilifíse I ggéir tá sé deachar píine hir bháin tá go leor amhaochtán agus mar deirm beidir go bhhaochtú comisiún bhainem léana ach beidir nach bhhaú ceann am léon se thugann. Is mar sin a ébrins an airndáil tá se cos le bhealacha le bheith díal betheach, beidir go bhfuil price order bheith híine, beidir go mbeidh price níos íste. Tá sé díanach Is tá sé antáhachtúine go bhhainach an airnáil dílis gon Gaeilge mar gan saláirithe Gaeilge ní bheith an tína díán agus is sé náú aondaine bheith á bhhailm til aigeid mas felliméirethú, mas iascuirithú, mas politeirthú bhhaile ráhil tá me gobar go crua bucheart go bhhain til aigeid. Ach is cínte go bhfuil sé go leandíon ar na léidirí neamhsplachanis go háirdíir sinna tá beir an Gaeilge píonháin lei seo. An bhfuil a choras a gcuibh ó thaobh na gná fógraí a means ar siúil nuair tá clár ar a chraoladh le i lear an clár bíon fógraí a chur amach le feicim sin nach bhfuil fórmhór acu as cuaige an bhfuil bailach chun déileála sin. Well tá bailach le déile leis ach farir sin téan bailach le déile leis na áitiú nó taithint ar an bhógróir é sin íana. Mar tá sé ceanál simplí ó thaobh trachtálaide. Is linne an tám ina bhfuil an chlár a craoladh, mas tus an frógóir is leat an tám sin, tá muid díal an ama sin leat, tá tú dhíic táile linne air. So na cheaníontas an trícha second sin, dearan muid leat ar bhhaile an fógur seo íana an Gaeilge. Bheith se go deas gan íana tún fógur an Gaeilge. Agus má dearantas a bhhaile mar sin íana sin go brá. Ach mar ráníontas a ganna íana an Gaeilge, tá gárá sin ag TG4, gantaach deirigid a ghlacha, nó ghlachar sin bhógra méirla, agus an meán aigeide tá tucaí an réaltasún ní ráhain deachar sin. I dú sama deirilinn taithint ar riint fógróirí leagan Gaeilge íonrá fógraí. Ach sé fíonn scéil gúil costas a baint leis, mar má tá tusa abagur tusa Barry's tea, agus tá airigid mór categad ar ógricht íana méirla. Is airigid breise leagan Gaeilge íonaide, ach leis an sampla sin leanach rinne Barry's tea fógraí an Gaeilge dún. Go leor cólacht í eile níarna. I ríist uair an TV sé ní séas go an leagan Gaeilge lua le cólacht an tí mugantír, mar aber mas cólacht mór idirnáisiún tús tá tú ar a Spáint go bhfuil do chrís an áid cheart agus bhfuil síma go an éirin agus nach síma airige deháine. So deidir an taithint ar riint cólacht idirnáisiúnta leagan Gaeilge íonna. Ach le bheith fíorneach tá rud eile tarlúnis míall go leor gan na cólacht seo go cólachtaí damda sé héad, agus go leor gan na fógraí ag an suir an teilifíse éirin agan nó ag TV3 nó ag RT nó ag UTV Ireland. Níim le clia ná an éirin dintar an cinenne faoin bhógra sin ach a London, agus beidir gún an fógra léirithe London, agus just ní hagann sé gceist, níl na figurí an dómh, ní fiúló leagan Béarla ná leagan Breithnis, nó leagan Gaeilge ná leagan Breithnis íana. Tá na fógraí ó thaobh an stát go léir an gcuig cafaréis siad a bheith an gcuig dúir an nach na teanga ar gafar. Sin cuam gona commissionéir teanga, níle sagam dar iad bhhail linne goach gachfógra tagan an Gaeilge, ach feicim riint agras Gaeilge go gunn siad nó agras stáit go gunn siad fógraí an Gaeilgeisteach. Riint agras eile ní chuideach mar deirm tugann muid an tairigad is faoin bhógraid atá sin an ráid teanga dhéana. No, is stáling go ben tá táhacht an seo ná bíon an buil ag locht na Gaeilge uintí beidir rá bhfuil bhí tá stair chodón agus tá teanga fáil bháis agus teagan nó ag an dearfaide se seo leis gach scéil, Tá gach réiteach agus beidir bhfuil an tí go gapan daine aonrúd tá míart le ceist na Gaeilge gur bé TG4 tá is cúis leis, nó gur féidir le TG4 a réiteach. Is stáisiún teilifíse muid. Déanaan muid ar níhil, níl muid gan locht tá rudí détaí áú, níl dóhan airige deagan. Ach uair an tí braham gúil uolach róhór gá leagan orna gur muide mar déidir an ruidir ar a gapáil bán agus gúil muide go le leis gachrad. Sílim gúil éirí hilín a chrathú gur féidir é seo dhéana, gur féidir an Gaeilge a chuir láthir ar an teilifís ar bhealacha tá tarintach agus mealtach. Go noscainn sin doras go riine beidir dúsáid me mefar se le goid, tá Gaeilge cosúil beidir leisúla amach le den na fearnú ban agus ní réitin tú go máile. Tá go leor daoine gur bé an chéad chaidir bhí bheacha leis an Gaeilge hála sé ar scoil agus ní chaidir maihíán. Bhfuil seo an second date mar dear, seo seans tuairt faoi ríist. Agus sílim bhfuil éirí linne sin íana. Béile feiceáil amachchan seo, tá nóíocht a géirí níos céide, tá an dramóg níl siad a brandú an teilifís mar bheán
ón sé go dtíon líd tróna bíonn se brenn bhid ábhar ar an pad nó ar an riomhide nó a lár na hí nó back sets. Ca muid a gáling le leis an frisin. Sin inda dúláin mhór rúne. Ach le bheith féineach ganearach túlam fiche blianachan go meach man san áitína bhfuil mu dinis fi an fiche blian. Sin go meach man sásta go má. Yeah, just chun freagar hortit pointse rinne to sin os kunna da flino hen wesen val agri gwe taca gorke agus skriven kaintse reinstini agus de var go raibh gohfuil gwe taca mar agriocht margiocht na gwega skriven kaintse dini air agus capsheed mar sin go raibh made céad fin géad ólasach agus inán gachrúd a dhéanamh like tá bíon daine ag nu le a lán rudí agus ní féidir aon drama bháin é dhéanamh mar go scór a fóric a cadíon just man ragart way an príomhhd a bóid leat a rag pásanta agus thar ceann TG4 do bhór lucht féchanna. Well an chéad bheith le agam na buchas a leló, mar ní an dúne gan pobl féchanna, na de hasamid hín pobl féchanna beg hí se lona hénéirin, agus is stoi gur Gaeilge be a bhór. Is mar mar an isúna pobl sin ní smú, gohfuil se lonathe ar fuid ileanna héan mar tan caiineal ar fáil insna tíochadó chundé ar gach ardans, cábla satellite agus trestíide, agus tar nóinis ar fuid an dain ríidir seinteir. Tá drefuil héine tanna go cúnaí Milwaukee agus chun si gluchar an búir sa teachtan ra hainean rutin ar hainean rodelisinam. An rud is táhachttaí beidir ná an todhchaí, an drám atá is na dismathirí óga tá páistí a go péin. Siad na tismathirí óga sin is an glún atá cuís leatsa a dá san níos le TNG. Ní ra sé sin gin glún rumpap. Is tismathirí a bhí girannach faoin aspa Gaeilge ar chraoltóirí eile a bhuna TNG, TG4 táis an dá a glún búiltelín, agus tá glún sin hééis buntáiste áil nach rá ag an drama chorúbu. Go rá seirbhís Gaeilge ar fáil dómh siúd mar fáistí, agus leúna dé túra séirt sin an nósúireacht sin chun cín. Níl sé éasca de fáistí thógeall tímo an réaltacht, na fiú an tíiste an réaltacht le Gaeilge, ach beidir go bhfuil áis bhreisenis cúna breise, takeíocht breise ar fáil le TG4 inis, agus sílim is lasar dócha sé sin gan todhchaí, sílim go bhfuil dóchas a gan inis go maide an teanga se agus go gárá an teilifíse le tíochtam lá. Okay, Páraic bhí sé just cainseá inniu agus cogáirdegus as for bliain caite bheith ag bibh líana agus bé mé cainseá rí so gur méile agus an go fáil. Tá fáilrút.